Bismillahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Assalaatu wassalaamu alal mab'uuthi rahmatan lil aalamiin Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin Wa ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhii ba'athahu Allahu bashiiran wa nadhiiran wa daa'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa siraajan muniira. Ammaa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allaha keeri mararro shooshanqe ki'ne wo'munku iima ikkito yeemma. Umihunni konne ayirrado baxaminohanna mararronniha ikkino agana keerunni iillinonke iillishinonkeha Allahu subhaanahu wa ta'aala galata baxeemma. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ramadaanu ayirradu agani albankeenni dayino. Kunne Ramadaana na meyaata Ramadaanu wal mar'atul muslima yaannohunni haranchore yaateeti. Ramadaanu yaa soommanni agana mittu 12 aganna giddo mittu aganu su'maati yaate Ramadaanu. Hakku sajjoo barra sooma ninke ma giddeeta ikkino yaate. Muslima ikkinohura mayiterano labbaahurano Allahu subhaanahu wa ta'aala giddeeta assinoho yaate. Ramadaanu agana sooma yaa ayyuhalladiina aamanu ammantinoonni manna Ramadaanu agana sooma ki'neema farda assoommo kutiba ay furiba giddeeta assoommo labbaahurano meyaterano yaate. Konne Ramadaana sooma giddeeta asseyonke giddeeta assiya soomate hoolaankerino hoolaankerichi no giddo rooru afamahu ninke meyate iimaati yaate. Labballu giddono hatto sooma hoogaahu hee'rawo gini meyate iima duuchurichi hoolaaserichi no yaate. Lemisaale ilatenna ilate yannara sooma didandiitawo. Aganu mundee aganu dagga mundee dagge heedhena sooma didandiitawo. Hattono qansitayi nooterano Allahu subhaanahu wa ta'ala uyinotino hatti fatowa uyinayitino hiittoonyuyti hakkoye sooma agurte hiittoonyuyi qo'litawo yinayiti xaano godowii nooti no hatto uyinoserichi noona. Konni kaehunni meyaati labbaahunni roore Ramadaanu yannara xe'e heedhaanketi ninkeeti yaate. Koye Ramadaanu agana Allahu subhaanahu wa ta'aala ga'a dancha jazaa kaffaleemmonsa yinori manni ledo koye wonshi'ne xe'enke wonshi'ne hiittoonyunni labbaahu ledo taalle soomehu ledo taalle afi'rate jazaa'ate afi'rate maa assa noonke meyaati yaannoha la''ateeti. Hakkuno Ramadaanu daanno saatera labbaahunni roore meyaate iima ayirrawo soomu yaate. Korkaatuno mini loosino sagale qishano qaaqquulluno ikkiro qaaqquulle qansa hayishshira insa itisa kuriuu baalu raayanno daafira lexxa daafira Ramadaanu labbaahunni roore meyaate iima ayirrawo. Tee baala chaalle Ramadaananke danchu garinni soomme beesebenkeno hagiirsiinse maatenkeno hagiirsiinse mootichankeno hagiirsiinse danchu gari isi hajajewo garinni soomme ga'a dancha jazaa dancha ajiri afi'rate maa assa noonke yaannohunni la''ateeti. Hakkoye assate Ramadaanu albaanni balanxe maa assa noose mitte meyaati Ramadaanase Maganu hajajewo garinni mootichaseno mootichise widoo noo ibaadano xeissukki maateseno danchu gari hagiirsiise soomate hiittoonni horoonsira noose Ramadaanu era albaanni maa assa noose Ramadaanu giddona hiissa maati assa noosehunna Ramadaanu giddo qoropha nooserichi maati yaannohunni sasewa beenke la'neemmo insha Allah. Umihunni Ramadaanu eara albaanni mitte mayiti assa nooserichi agaranta giddeeta ikke yee ikkikki hiitto assiturooti mootichisewano baxante umoseno Maganuwa shiqqi assidhe beesse maateseno hatto ikkitankabaakabbe soontara dandaanno yaannohunni Ramadaanu eara albaanni assa noonketi umihunni meyaati Ninke duucha wote labbaahunni roore duuchu manninni xaandeemmo, duuchurichi gaaca'ammeemmona assa noonketi ollaahono ikko loosu basera ikko wolewano hatto hattoowa manna koffi assineemmori hee'rawo. Meyaati gara mayiti afoomma, anino umi'ya gara afoomma. Hatto assine manna koffi assinoommo manni hee'raaha balanxe sao xa'mira noonke. Baddalloommosi mancho marre sao xa'mi'ne olliinkera noota duuchu garinni xaandayi ila heedhuro isi oosote widoonni tuncu yaa heedhawo. Gaxarete wido ikkiro laluyino hatto mannu olluu olluunni meyaati meyate ledo tuncu taana hattee tuncu taata marre awufi yiisiisira hasiissaanke. Korkaatuno daaninohu Ramadaanu eayi noohu mararronniho maaronniho hattee maaro hattee mararro Maganuwiichi afi'rate balanxe ninkewi hasiisaare biddi assa noonke daafira umihunni assa noonketi sao xa'mi'ne so'noommohura hunnoommosihura sao xa'mi'ne huneyonkehura kayinni ga'a ninke korkaatinni Allahu subhaanahu wa ta'aala qaxxasaasikki gede awfi yaa hasiissaanke. Layinkihunni tini Ramadaanu era albaanni assa noonke yeemmati layinkihunni niyya niyyate. Ayinnino roore niyya biifisira noonke balanxe Ramadaanu era albaanni. Hattino koye dayino Ramadaana Allahu subhaanahu wa ta'aala ninke iima farda asseyo Ramadaana soome ga'a Allahu subhaanahu wa ta'aala soomu aneho aneeti jazaa kaffaleemmohu yiinoha hakkoye jazaa afi'rate balanxe umonke qixxeessa noonke. Hattino umonke qixxeessa yineemmo wote Ramadaanu giddo qisha noo hatto wona yuummari baalu noona Maganuwiichi xeertisaankekki gede hattee assinanni hee'nenni hifatama daggaakki gede balanxe umonke qixxeessa beesabe'yano soonsiise itise hasiisaaere baalare asse Rahmaaniwiichi Mootichi'yawiichiino dancha jaza afi'rate danchu garinni qixxaawa nooe yine nafsiyyanke qixxeessa noonke. Ti layinkihu kayinni Ramadaanu ei gedensaannina hiittooti sooma noosehu mitte muslima meyaati hiittoonyuuti sooma noosehu yaannoha la'neemmo. Umihunni salaatase agadha Duuchu manni xa ninkehu Ramadaana soomawo. Ramadaana soomeyo daafira soomeyo mannira qinshayi sagaleno la'aati meyati gadenaanni afxiru saate iillitu enso iillumma gudumma yinayita calla inji Maganu ledota onte yanna bireenku sagaddaati noota umosi habbaati meyati koye xaaha calla la'anni yaate. Konnira salaatu yannase wole ibaada loosatenni layinki giddeeta ikkinoha farda ikkinoha salaata hu'nitaakki gede yannase garunni horonsi'ra noose. Yannase garunni horonsidhe looso yannate bebbenke loonsummoro salaatu sa'aate ledo marte kibbantaankekki gede assine salaatanke seekkine agadha noonke. Hakkuno tewo Maganu borojjootaati ninkera beesebenke Hattee Maganu borojjoota hagiirsiisate yine gedenaa insara iillata afxiru saate la'nanni, koye la'neemmoha lalonke allaa'lineemmoha la'nanni, tee illoommo ilanke la'nanni, Allaha giddeeta assino salaata hambe Ramadaanano soommoommo yinanni calla salaatu nookkiha soomme sa'neemmokki gede Maganinkewiichi afi'neemmo baxille hoongeemmokki gede salaatu saatenke agadha noonke. Salaatu saatenke agadhine loosonkenna salaatanke xaadaakki gede assate yanna bebbeeqqa noonke yeemma. Layinkihu sadaqa sadaqa batisa hasiissaanke Ramadaanu giddo. Korkaatuno sadaqu giira xoyissa yino Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Hakkoye sadaqa bireenkuno albaanni Ramadaanu gobbaano sadaqu sadaqu hasiisirono Hatte sa'aatera Sheexaanu hoolankera chaalawo, sadaqa injaa hoogankera chaalawo. Hakkoye kayi Ramadaanu giddo Sheexaanu usurama agana ikkino daafira tenne fursate kaayyo horonsi'ne sadaqa batisa noonke. Hakku sadaqi ninkera giiratenni gatisaanke qannasaanke yaate. Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mittu hadiisira Mayinoe yaa ma'ashara nisaa'i tasaddaqna wa akthirna al-istighfar. Fa inni ra'aytukunna akthara min ahli akthar min ahli naar yinoe. Yaa ma'shara nisaa, meento ikkitinoonniri, koo meento, tasaddaqna ay akrijna sadaqaat, sadaqa fushshe, sadaqa fushshe, sadaqqe uyiyye yinoe. Hakku mayira giirate giddo batinye laoommo'ne, ki'ne bati roore anga amaddine heedhinoyere laoommo'nena yinoe Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkuyi yinoehu sadaqa asse, giirate giddo roore ambase amaddinoyere afoommo'nehu yaa sadaqu qannasawo gedeeti kulloehu kawiichona. Tee xaqqa'mine, tenne iddile xaqqa'mine, tenne kaayyo horonsi'ne, ramadaanu kaayyo horonsi'ne sadaqa batinso, sadanqo. Korkaatuno hooggewote olliichinke giddo hoogehu hee'rawo, fulleemmo saaterano hoogeha la'neemmo, buxicho ikke beesabenke giddo hee'rara chaalaho, hakkura sadaqa assinanni tee iddile xaqqa'mino yeemmo. Xaqqa'ma noonke aslan.